Quand le monde ne tourne plus rond, quand les repères se fondent dans les bouches des corbeaux, il faut se poser, scruter le dessin infirme des mots qui en sort. Il n'y a aucun honneur à répondre mal par le mal. Alors souriant pour donner le plaisir à nos bégaiements asynchrones. Sachez qu'il y a un ticket à l'entrée. Attendez notre tour. Il n'y a aucun honneur à donner votre haine à ce temps qui est sciemment présent. Nous vivons tant que nous sommes. Que celui qui nous aime nous suive. Sinon, réinitialisez vos cœurs et survivez. On ne vit plus. On est des éternels perdus, éperdus d'un temps que nous balayons comme le vent du sud. Nous n'avons plus de faculté de nous poser et de scruter l'horizon sans le cloison de notre imbécilité. Que faisons-nous sans la raison? Alors qu'elle doit être le moteur de nos actes, nous la laissons friche. J'accuse par ces mots tous ces êtres qui tentent de justifier la mort par un besoin de régénération. J'accuse le peuple de ne pas prendre son avenir en main. Je m'accuse de ne pas pouvoir unir assez de monde pour réunir autour d'une idée, d'un concept, d'un rêve. Nous ne devons pas gagner la paix par la guerre. Osons nous poser autour d'une table vide mais remplie par amour. Qu'avons-nous d'autre pour sortir de ce marécage où la haine et les propos sont nauséabonds? Nous devons, ensemble, reconquérir la place de la République pour rappeler au gouvernement que le pouvoir appartient au peuple. J'accuse par mes mots cette tendance, cette dépendance d'esprit flétri. Je ne saurais être le porte-parole d'un quelconque pouvoir, mais j'apporte avec mes moyens un petit appel qui aura, avec espoir, une redondance nécessaire. L'art n'a pas d'origine, de culture, de pays. L'art est universel. Il révèle à l'homme son côté rêveur, ses heures passées à rivasser sur une idée saugrenue et qui finit posée là, nu, face à l'œil de ses congénères. Il y a ce rêve, ses espoirs. Alors oui, je n'ai jamais cessé de rêver. J'ai creusé tant depuis que le savoir en est devenu une douce lumière qui erre dans mon esprit. Je n'ai jamais voulu coudre une réflexion importée d'un arbre flétri. Que le savoir soit une magie ou une courbe de l'esprit. Il n'y a jamais personne qui évite de refléter dans les yeux de son enfant sans vouloir lui apprendre comment répéter ses acquis. Sur le parvis des grands hommes, la pomme n'est qu'une théorie. La science moléculaire, une science invisible à l'œil du profane. Il n'y a rien qui passe sur le cliché de l'aveugle. Un sentiment de vivre les équations, les frustrations qui demeurent, une malédiction pour celui qui ne contemple pas le temps de l'âme. On ne perd pas. On ne part jamais loin d'un miroir. Une courbe qui tourne en rond. Une femme qui tourne dans l'esprit éternel. La science est une dame qui veut vue du bien. Infirme est celui qui ferme les yeux devant la danse de la réflexion. Je reste hypnotisé à la recherche de la niche où se cache la réponse à l'immortalité. Nous avons tort de ne pas faire cohabiter le sage et l'enfant, car au bout d'une bêtise, souvent une idée naît.